Helo, yn y fideo yma, da ni'n mynd i ddysgu am ddyfyniadau uniongyrchol. Sut a phryd i'w defnyddio, y gwahaniaeth rhwng dyfyniadau byrion a rhai hir. Sut i'n gwneud newidiadau iddyn nhw os bydd angen. Mi ystyriwn ni hefyd pa mor aml y dylech chi ddefnyddio dyfyniadau uniongyrchol mewn darn o waith. Felly, mae dyfyniadau uniongyrchol yn integreiddio gwaith pobl eraill yn eich gwaith eich hun air am air. Mae hynny i'w weld ar waith yn y dyfyniad yma gan Lakoff a Johnson, lle mae'r geiriau Saesneg metaphor is pervasive in everyday life wedi integreiddio i'r frawddeg Gymraeg. Mae dyfyniadau fel arfer yn cael eu marcio â dyfynodau, naill ai'n sengl neu'n ddwbl yn dibynnu ar yr arddull gyfernodi y mae disgwyl i chi defnyddio. Ac wrth gwrs, maen nhw hefyd bob amser yn dod gyda chyfeiriad at y ffynhonnell wreiddiol. Yn yr enghraifft hon, felly, system gyfernodi Harvard sydd i'w gweld gyda blwyddyn a rhif tudalen y dyfyniad mewn cromfacha. Mae'n bwysig pwysleisio yma bydda absenoldeb dyfynodau yn cael ei ystyried yn ffurf ar len ladrata. Mae hynny'n amlwg yma gan fod dwy iaith yn cymysgu, ond lle'n ladrata bydda hyn o fewn un iaith hefyd. Hyd yn oed os bydd y ffynhonnell yn cael ei chydnabod gan gyfeirnod, mae diffyg dyfynodau yn awgrymu yn gamarweiniol mai chi bu'r geiriau. Felly, bydda ail fersiwn yr enghraifft welwch chi yma, heb ddyfynodau, ddim yn dderbyniol. Os ydych chi'n defnyddio dyfyniad hir, yr arfer ydy i fformatio fel dyfyniad bloc sydd wedi osod i ffwrdd o weddill y testun fel sy'n cael ei ddangos yn yr enghraifft yma. Mae'r dyfyniad cyfan wedi fewnoli ar y chwith. Mae bwlch uwchben ac o dan y dyfyniad, a does dim dyfynodau. Yn wahanol i ddyfyniadau byrrach, dydy'r dyfynodau ddim yn angenrheidiol yma oherwydd bod y fformatio gyda'r mewnoliad a'r bylchau eisoes yn dynodi hyn fel dyfyniad. Mae pennu'r ffin o ran yr hyn sy'n cyfri fel dyfyniad hir yn gallu amrywio yn ôl gwahanol arddulliau cyfernodi. Ond un rheol gyffredin ydy dylai unrhyw ddyfyniad sy'n hirach neu'n hwy na 20 gair gael ei fformatio fel cyfeiriad bloc. Gnewch yn siŵr eich bod chi'n gwirio'r canllawiau ar gyfer eich arddull cyfernodi felly, fel eich bod chi'n gwybod pa reol i'w dilyn. Nawr, gadewch i ni edrych yn fanylach ar sut gallwch chi ymgorffori dyfyniadau yn eich gwaith yn effeithiol. Yn gyntaf, mae'n bwysig gwneud yn siŵr bod eich dyfyniadau uniongyrchol yn gwneud synnwyr yn eu cyd-destun. Mae'n rhaid iddyn nhw gyd-fynd â gramadeg y frawddeg o'i cwmpas fel nad oes yna wrthdaro rhwng eich rhan chi o'r frawddeg a'r dyfyniad ei hun. Mae hyn yn gallu bod yn heriol, yn enwedig pan fyddwn ni'n ymdrin â dwy iaith sydd â strwythurau gramadegol gwahanol iawn, y Gymraeg a'r Saesneg er enghraifft. Yma er enghraifft, mae dechrau'r frawddeg, mae Lakoff a Johnson yn dadlau bod yn llifo'n ddigon naturiol i'r dyfyniad metaphor is pervasive in everyday life ac yn ffurfio un frawddeg ramadegol. Felly, gnewch yn siŵr nad oes yna wrthdaro o ran gramadeg. Nesa, mae'n hanfodol nad ydych chi'n ymyrryd yn ystyr cyd-destunol y dyfyniad gwreiddiol. Os edrychwn ni ar yr enghraifft yma, mae'r gwreiddiol o lyfr Tomasello, Origins of Human Communication, yn cyfeirio at the current hypothesis. Mae'r gwreiddiol felly nodi'n glir mai dim ond rhagdybiaeth ydy hon, nid ffaith bendant. O ganlyniad, mae'r ffordd y mae'r dyfyniad yn cael ei ddefnyddio yn yr enghraifft sy'n dilyn yn anerbyniol gan fod fel y dangosir gan Tomasello yn mynegu llawer mwy o sicrwydd. Yn hytrach, mi fydda'n rhaid i ni ysgrifennu rhywbeth fel yn ôl damcaniaeth Tomasello neu fel yr awgryma Tomasello mwyn cynnal gwir ystyr y dyfyniad. Mae'n bosib gwneud rhai newidiadau i ddyfyniadau uniongyrchol er hynny.
ond mae angen marcio unrhyw newidiadau a wneir gyda chromfacha petrial. Enghraifft, mi ganiateir i chi hepgo'r rhan o'r dyfyniad cyn belled nad yw newid ystyr y gwreiddiol. Mae enghraifft o hyn i weld yma. Mae Ap Dafydd, 2018, tudalen 42, yn esbonio yn achos ysgrifennu academaidd, ac yna mae gennym ni fwlch lle mae rhywbeth o'r gwreiddiol wedi hepgor, ac felly wedi farcio â chromfacha sgwâr, chromfacha petrial, a 3 dot cyn i'r dyfyniad barhau. Rhaid cynnwys cyfeiriadau ac yn y blaen. Sylwch fod y darnau sy'n rhagflaenu ac yn dilyn y chromfacha petrial a'r 3 dot yn cyd-fynd â'i gilydd yn ramadegol. Felly eto, mae'n hanfodol osgoi gwrthdaro o ran gramadeg o fewn un iaith y tro yma. Hefyd, sylwch nad oes angen ychwanegu elipsau ar ddechrau neu ar ddiwedd y dyfyniad. Mae'r dyfynodau eisoes yn nodi bod hyn wedi dynnu allan o'i gyd-destun ac y gallai rhywbeth fod wedi ymddangos cyn neu ar ôl y dyfyniad. Peth arall falle'r hoffech chi newid ydy'r llythyren gyntaf mewn dyfyniad. Mae hyn yn arbennig o gyffredin yn y Gymraeg oherwydd y treigliadau. Mae'n ymddangos yma, enghraifft, mae L dreigliedig a oedd yn y gwreiddiol, ond ar gyfer y cyd-destun newydd yma, mae angen newid yr L yn L gysefin. Yr arfer felly ydy marcio'r newid hwnnw gyda chromfacha petrial. Mae'r un egwyddor yn wir pan fyddwn ni'n newid prif lythyren yn lythyren fach, neu'r gwrthwyneb i hynny, ac yn amlwg mae hynny'n berthnasol i ieithoedd Ewropeaidd ar wahân i'r Gymraeg hefyd. Weithiau, gall newid rhagenw fod yn opsiwn hefyd. Os drychwn ni ar yr enghraifft yma o ddogfen polisi Cymraeg 2050 Llywodraeth Cymru, mi allwn ni weld bod y ddau achos o'r rhagenw Y, sydd wedi hamlygu yma mewn melyn, wedi rhoi rhwng chromfacha petrial. Mae hynny oherwydd i fod yn dweud ein yn hytrach nag ei yn y gwreiddiol. Ond wrth gwrs, heb gyd-destun, mae'n bosib fod yr awdur wedi tybio bod ein yn rhy amwys i'w gynnwys yma, ac felly wedi newid i ei mwyn adlewyrchu safbwynt allanol. Iawn! Gan yn bod ni bellach yn gwybod sut i ddefnyddio dyfyniadau uniongyrchol, gadewch i ni hefyd ystyried pryd i'w defnyddio. Gan nad eich geiriau'ch hun ydy dyfyniadau uniongyrchol, dydyn nhw ddim mewn gwirionedd yn adlewyrchu eich llais academaidd chi. Gan nad eich geiriau chi ydyn nhw, os byddwch chi'n ei gor-ddefnyddio nhw, clytwaith o eiriau pobl eraill yn unig fydd eich traethawd, heb ddim ond chydig o gyfraniad gennych chi eich hun. Wrth gwrs, dydy hynny ddim yn golygu na ddylech chi byth ddefnyddio dyfyniadau uniongyrchol. Maen nhw'n ddefnyddiol, enghraifft, pan fydd yr awdur gwreiddiol eisoes wedi mynegu rhywbeth yn gofiadwy, neu pan fyddwch chi'n defnyddio diffiniad rhywun arall ar gyfer cyflwyno cysyniad allweddol. Ond mae problem arall gyda dyfyniadau uniongyrchol. Dydyn nhw ddim yn dangos o angen rhydrwydd eich bod chi fel awdur wedi deall y cynnwys. Y cyfan ydych chi wedi ddangos ydy eich bod chi'n gwybod sut i gopïo a gludo geiriau o un ddogfen i'r llall. Dyna pam mae hi'n bwysig pan fyddwch chi'n defnyddio dyfyniadau uniongyrchol eich bod chi bob amser yn ymelaethu arnyn nhw neu'n ymdrin yn llawn yn nhw fel bod eich llais eich hun yn amlwg o hyd a bod y dyfyniad uniongyrchol wedi angori yn eich dadl. Yn ola, mae hefyd yn bwysig gwybod bod y defnydd o ddyfyniadau uniongyrchol yn amrywio o un ddisgyblaeth i'r llall. Mae'n well gan rai disgyblaethau eich bod yn cyfyngu ar eich defnydd o ddyfyniadau uniongyrchol ac yn lle hynny yn gwneud mwy o ddefnydd o aralleirio a chrynhoi gan amlygu eich llais academaidd eich hun. Mae disgyblaethau eraill ar y llaw arall yn pwysleisio pwysigrwydd dyfyniadau uniongyrchol i ddarparu tystiolaeth, tra bod nhw hefyd yn eich annog i aralleirio a chrynhoi. Enghraifft,
wrth astudio llenyddiaeth. Mae angen dyfyniadau uniongyrchol o nofela neu gerddi neu ddramâu y byddwch chi'n astudio mwyn darparu tystiolaeth ar gyfer eich dadansoddiad. Felly eto, gnewch yn siŵr eich bod chi'n gwybod sut a phryd i ddefnyddio dyfyniadau uniongyrchol o fewn eich disgyblaeth benodol. I grynhoi felly, cofiwch fod angen bod yn ofalus wrth ddefnyddio dyfyniadau uniongyrchol gan wneud yn siŵr nad ydych chi'n ei gor-ddefnyddio. Ac os byddwch chi'n ei defnyddio, rhowch gyfeiriad ac ymdriniwch yn llawn ar dyfyniad mwyn amlygu eich llais chi. Gnewch yn siŵr nad ydych chi'n gwneud unrhyw newidiadau i ystyr gwreiddiol y dyfyniad, a nodwch unrhyw newidiadau sy'n angenrheidiol gyda chromfacha petriol.